Ainda nos tin un reunion cu e grupo di formador pa e proximo gobierno di Aruba, caminda cu nos a toca specificamente e tema di LGBTQI+ comunidad na Aruba y e derechonan cu nos ta exigiendo. Mi tin cu bisa, e conversacion a bay den un sfeer mas agradabel, ameno, dat tin comprension di ambos banda. Nos a duna di conoce e parti di nos banda, kico ta loke nos ta desea pa mira den proximo gobernacion. Parti legal, siguramente nos lo kier reconocimento y aceptacion legal, pero ademas di esey, parti social, caminda cu nos lo kier un comunidad cu ta mas aceptante di LGBTQI community. Nos ta forma parti di e comunidad y como tal nos lo kier acepta legalmente, socialmente. So nos tur ta paga mesun belasting, nos tur ta contribui mescos cu otro den comunidad y como tal nos ta merece e derecho igual. Y mi tin cu bisa cu oido ta tey, nos sinti nos scucha y cu e puntonan a wordo tuma den consideracion y nos ta spera di wak esaki bek refleha den e regeerakkoord cu nan yega na dje, si nan yega na dje te zijner tijd. Matrimonio di mesun sexo, manera cu nos a palabra, maar ainda a kom naar voren. Mi ta kere e matrimonio cu nos ta papia ta matrimonio civil, dus matrimonio den su constelacion legal como estado, no e parti religioso, ni e parti ceremonial, pero mas cu otro cos, e consecuencianan cu un matrimonio tin legalmente. Ta hopi mas cu e parti ceremonial cu tur hende ta enfoca hopi atencion riba dje, pero esey no ta loke nos meta final ta. Esey ta un stepping stone eigenlijk pa igualdad legal den derechonan cu esey ta bin cune. Bon, nos ta enfocando riba dje, mi ke nos ta bringando pa nos derechonan den corte, esey ta parti di legal, e parti social ta loke ta bay bin despues. E momento cu bo reconoce den bo estado cu bo ta biba como un individuo cu derecho y responsabilidad, tin e parti di aceptacion social. Esey ta un topico completamente distinto. Nos a toca e topico ey tambe, pero ta algo distinto na loke nos tin como meta principal awor aki, cu ta e parti legal.